Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Жамԥҳа. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҩашаҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥысит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәеи излахәыз аиԥылара. Уи азкын Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аԥҵара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит атәыла ахада гәҭакыс ишимоу ахеилак аԥҵара аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа алархәны. Уаҟа ирылацәажәоит аҳәынҭқарразы актуалра злоу азҵаарақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа инамаданы, Аԥсны ауаажәлар аҳәынҭқарра ахада ирҭаз агәрагара инамаданы, ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ахада имоуп алшара аҩныҵҟатәи аполитикеи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭақәа азҵаара аҭыԥ ақәҵара. Аха 30 шықәса ирҭагӡаны, ижәдыруеит, ирацәоуп ауадаҩрақәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоижьҭеи. Аслан Гьаргь-иԥа иашоуп ҳәа ҳазиԥхьаӡеит. Абас иҟоу ахеилак аԥҵара ҳазегьы ахшыҩ еилаҵа азуны, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа арызнеира. Ижәдыруеит, аҭагылазаашьа мариаӡам, аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа шәарҭадара, иҟоуп азҵаарақәа ахьцәырҵуа Аԥсны анҭыҵ, ҳара ҳазҵаарақәа, ҳаинтересқәа аӡбара, ахьчара ахьаҭаху, шәара шәԥышәа, шәдырра, шәылшара, шәҳәынҭқарразы ишәухьоу амаҵ ҳхы иархәаны, ҳазегьы ари азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа еицаҳӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аполитикатә партиақәа реизыҟазаашьа, реицәажәашьа, политикатә культура аҭагылазаашьа аихьӡарақәа ҳамоума, абри азҵаара ҳалацәажәап ҳәа иахьа шәеизаҳгеит. Доусы шәҿаԥхьа иқәуп ашәҟәы, ас еиԥш иҟоу аилазаара аус шьақәзыргыло, аԥҟарақәа ахьырбо, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы заа ишәықәыршәазар акәын шәара алкаа азыжәуаразы. Аха аамҭа ҳамоуп, амчыбжь нҵәаанӡа ари ашәҟәы жәгарц алшоит, нас хаҭала шәажәалагалақәа ҳарзыԥшуп. Аилатәараҟны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аԥҵара аидеиа ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит. Сократ Џьынџьал ахеилак аус злауа аԥҟарақәа хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгыланы, иԥсахтәуп ҳәа ииԥхьаӡоз ахәҭаҷқәа дрыхцәажәеит. Аиҿкаара «Абзанхара» ахантәаҩы Нугзар Ашәба иҳәеит, ахеилак аԥҵара ус бзиоуп ҳәа дшахәаԥшуа. Ҳара ҳҳәынҭқарра анҳаргылоз, аконституциа анааиуазгьы аамҭа цәгьак азы акәын, аха хәыҷык ҳазхьаԥшыроуп ҳара ҳатрадициақәа, ҳара ҳменталитет. Ара итәоу зегьы аҭоурых ззымдыруа аӡәгьы шәтәаӡам. Аԥсны аҳгьы имацара ажәлар рус иӡбаӡомызт. Иҟан ус аамҭак, сара зны-зынла исҳәалоит, аҵәы сылазҵақәогьы ыҟоуп, аха ҳара иаҳзааигәаз аамҭа акоммунистцәа рхаан, убысҟангьы иҟан абиуро ҳәа акы, еизаны, актәи амаӡаныҟәгаҩ имацара иӡбаӡомызт, 19-ҩык, 20-ҩык, 25-ҩык абас еизаны итәаны ирыӡбон. Уи џьоукы сырҳәар ҟалоит, уи егьаанагаӡомызт, аха уи иаанагон. Избан акәзар, досу ипозициа, иҳәаратәы, изҳәоз, зылшоз иагьырҳәон. Аусгьы абас, нас, актәи амаӡаныҟәгаҩ иоума, даҽаӡә иоума, нас уажәы апрезидент иоуп, ихаҿроуп иахьаабо. Уи хәыцрак ганкала дхәыцуазҭгьы, убри ихәыцшьагьы аныԥсахуазҭгьы са ирацәаны исгәалашәоит. Аԥсуаа жәлар ус ҳауп. Абри аӡәы имацара иҳасабуа рацәак пату ҳзақәӡам. Аха уи ианаҳԥырхагам, инаҳагӡоит. Ианаҳԥырхагоушәа џьара акы ианаҳҿагылалак, имҳәахкәа, иҟаҳаимҵахкәа, иара мацара иоума ҳара ҳанасыԥ зыӡбо, ҳус зыӡбо, абас ацәажәара аадыруеит. Иаартны иҳамҳәозаргьы, ҳцәыҵацәажәоит. Ус акәымкәа, даҽакала исазҳәо аӡәыр шәыҟазар, ишәҳәа. Убри азыҳәан ари асовет даара ус бзиоуп. Убри азыҳәан ҳара ҳазхәыцроуп даараӡа, ҳконституциагьы даара ҳахәаԥшроуп. Сара сеигәырӷьеит Урыстәыла аҳәынҭқарра аиҳабы, аконституциатә орган, апрезидент исовет аҟаҵара. Аха уигьы амацара иаламгаӡеит, абри уажә иахьа ҳшалагаз еиԥш, асовет ала ус иалагеит. Абри асовет аиҿкаара аҟны аизгара аҟны иалало дызусҭоу аҟны абра даара ҳазхәыцроуп. Ара иалало роуп ауаа зхы иақәиҭу, зыԥсы цқьоу, знапы цқьаз, даагылазаргьы, зҳәатәы, зхи зажәеи еибыҭоу, ас еиԥш иҟоу ауаҩытәыҩса абра далаҳҵо ҳалагар, ари уажә ииҳәо шәымбо, уа днаган дыртәан, уаанӡа дышныҟәоз жәдыруама ззырымҳәо. Дынхаҩызааит, динтеллигентзааит, даҽа уск даҿызааит. Сара даара исҭахуп абри асовет иалалар, даара имаҷны ачынуаа, аха урҭ аламлар ҟалаӡом, нас аҳәынҭқарра аиҳабыра ыҟоуп, хәҩык-фҩык рҟынӡа, нас уи иаламлар зыҟалаӡом, аха егьырҭ абас зхы иақәиҭу ауаа. Олег Дамениа иазгәеиҭеит ихадоу ауаажәларратә хеилак аус ауртә аҟаҵара шакәу. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иҳәеит аԥсуаа еснагь ахеилакра бзиа ишырбоз, пату шырзақәыз. Гәлиа Кьычба иазгәалҭеит ас еиԥш ахеилак Владислав Арӡынба ихаангьы ишаԥҵаз, иара иалнаршароуп ареспублика ауааԥсыра реидкылара. Аԥсны жәлар ракзаара афорум анапхгаҩы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит, ахада иҟны ахеилак аԥҵара аидеиа ажәлар реидкылара алнаршап ҳәа дышгәыӷуа. Убри аан иҳәеит, иара напхгара ззиуа апартиа ари азҵаара ишазыҟоу азы алкаақәа аполитикатә хеилак аилатәара ашьҭахь ишыҟарҵо. Давид Ԥлиа, Лиана Кәарҷелиаԥҳа, Арда Инал-иԥа, Сурен Кереселиан уҳәа егьырҭгьы иазгәарҭеит аилак аԥҵара аҳәынҭқарра аҿиара ус аҟны ихырхарҭа бзиоуп ҳәа. Аполитикатә партиа Аиҭаира ахантәаҩы Леонид Лакербаиа иҳәеит, аилак аус ауратәы ишыҟаҵатәу. Иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа раан азакәан аԥсахрақәа шалагалатәу. Иҳәеит, Аконституциа Хада аиҭакрақәа ралагалараз иаԥҵоу акомиссиа Аԥсны Ахада напхгара азиуазар еиӷьуп ҳәа дшахәаԥшуа. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама анапхгаҩы Абба Сариан, Аԥсны жәлар реиҿкаара ахаҭарнак Дмитри Гәарамиа, амсылманцәа рдоуҳатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Ӡыба, апартиа Аинар ахаҭарнак Адгәыр Лагәлаа, аурысцәа рхеилак аҳәаақәҵаҩ уҳәа егьырҭгьы аҳәынҭқарра ахада иаԥшьгамҭа ибзиоуп ҳәа хырҳәааит. Убри аан аиҿкаара аруаа ахаҭарнакцәа ирҳәеит, аизара ду анымҩаԥыргалак ашьҭахь ишырыӡбо, ахеилак аусура рхы аладырхәуоу иаладмырхәуоу. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аилатәара иалахәыз рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аилак аусура ашьақәгылашьазы апроект иахәаԥшны, мчыбжьык аҩныҵҟала ражәалагалақәа атәыла ахада иусбарҭа ашҟа иаарышьҭырц. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аԥҵара иазкны имҩаԥысыз аилатәара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит амш еикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟа апроектқәа ирызкыз жәларбжьаратәи аконкурс аатит ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аҟәеи Очамчыреи зыргылара згәаҭоу Сергеи Багаԥшь ибаҟақәа рпроектқәа рҿынтә иреиӷьӡоу алхразы аицлабра рылаҳәан 2019 шықәса ԥхынгәы 1 азы. Аха анаҩс аҿҳәара иацын 2020 шықәса ԥхынҷкәын 10-нӡа. Уажәы ацәыргақәҵахь инагоуп жәпроект. Хәажәкыра 3 рзы амонументалтә ҟазаразы акомиссиа аилатәара мҩаԥгараны иҟоуп. Усҟан еилкаахоит иарбан проекту еиҳа абжьы зауз. Ацәыргақәҵахь инагаз апроектқәа дрыхәаԥшит Сергеи Багаԥшь иԥа Зураб Багаԥшь. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибаҟа аргыларазы аусумҭақәа рцәыргақәҵа иахьа раԥхьатәи амш шакәызгьы аҭааҩцәа рацәан. Урҭ зегьы икыдыз апроектқәа рхы азышьҭны иахәаԥшуан. Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ зху ашҭа ахаҿра арԥшӡареи иара убраҟа абаҟа аргылареи амонументалтә ҟазаразы акомиссиа аӡбамҭала иреиӷьу апроект алԥшааразы аицлабра рылаҳәан 2019 шықәса ԥхынгәы 1 азы. Ари аамҭа иалагӡаны асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, архитекторцәа, адизаинерцәа ирылдыршеит жәпроектк раԥҵара. Апроект иадҳәалоуп Аҟәа аҳҭнықалақь, Сергеи Василь-иԥа изку ашҭаҟны иреиӷьу апроект алхра азыҳәан. Апроектк Очамчыра араион, Очамчыра араион ахадара аусбарҭа аҿаԥхьа аҭыԥ иахьазалху убра аргылара азыҳәан. Убри аҟынтә абри иахьа имҩаԥаҳгоит ацәыргақәҵа, абарҭ амшқәа иалагӡаны агәаҳәара змоу, алшара змоу зегьы имҩахыҵыр ирылшоит, аусумҭақәа ирыхәаԥшыр алшара рымоуп. Март 3 рзы аҳәынҭқарратә амонументалтә комиссиа еилатәара мҩаԥыргоит, убра аилатәараҟны ирыӡбоит, иалырхуеит иреиӷьу апроект. Нас, хымԥада, ҳара убри азҵаара ианаҳаӡбалак, хымԥада, ажәлар рылаҳҳәоит, ираҳҳәоит иреиӷьу апроект иалхыз. Аҳәынҭқарратә комиссиа иалахәуп 14-ҩык, уи скульпторцәа, асахьаҭыхыҩцәа, хымԥада, зус здыруа уаауп. Убри аҟынтә, уи адагьы ҳара абжьыҭира ҟаҳҵоит, онлайн абжьыҭира, Аԥсны аҳәынҭқарратә акультура аминистрра асаит аҟны агәаҳәара змоу зегьы рыбжьы рҭир рылшоит, насгьы март 3 рзы аҳәынҭқарратә комиссиа еилатәара анымҩаԥырго, убри апроцедура убыс имҩаԥысуеит, уи абжьыҭирала убри аус, абри азҵаара ҳаӡбоит. Убри абжьыҭира анымҩаԥысуа, онлайн абжьыҭира имҩаԥысуагьы убра бжьык ҳәан убыс иҳаԥхьаӡоит. Ҳәарада, арҭ апроектқәа ирныԥшуеит архитекторцәа рдунеихәаԥшышьа. Акритериа ҳәа акгьы алымкаакәа, иҳәеит акультура аминистр Гәдиса Агрба. Апроектқәа рҿы аконкурсантцәа рыхьӡқәа арбаӡам, урҭ аарԥшуп номерла. Уи зегь зыҟаҵо амонументалтә ҟазаразы акомиссиа алахәылацәа рыхәшьара, авторцәа рыхьӡқәа ирыдымҳәалакәа, аусумҭа ахаҭа ахәшьара аҭара азоуп. Хыхьтәи ақәыԥшылара ҳазхәаԥшуаҿы иубартә иҟоуп. Даара азҿлымҳара аҭаны аус шыруаз архитекторцәа еиҳарак. Уаҩ деигәырӷьартә иҟоуп аҿарацәа, архитекторцәа, адизаинерцәа рхы ахьаладырхәыз. Избанзар, урҭ иҿыцу аформақәа, аметодқәа, архитектураҿы иахьатәи аамҭа иашьашәало азнеишьақәа рыла иахьазнеиуа даара са сгәы иаахәо. Сгәы иаанагоит, иалыхәша ҟалап ҳәа иахьа иаҳбо абри аконкурс аҟынтәи апроектқәа рахьынтәи. Аинтерес зҵоу апроектқәа збоит, аиндаҭлара ҟалоит, хымԥада. Ибзиами абас ирацәаҩны архитекторцәа рхы аналадырхәуа, еиҳарак аҿарацәа, рпочерк ала иубоит ара аҿарацәа шракәу еиҳарак иалахәу. Аӡәык-ҩыџьак ахатәрақәа ыҟазаргьы, уигьы иаҳагьы еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟа аргыларазы иреиӷьу апроект авторцәа рыхьӡқәа макьана ишымаӡоугьы, урҭ рыбжьара Урыстәылантәи иаашьҭыз аусумҭақәагьы шыҟоу. Апроектқәа дара-дара еиԥшым, аха арҭ зегьы еидызкыло акы акәны иҟоуп, рыжәбагьы аамҭа иашьашәалоуп. Ацәыргақәҵа иаҭааз Автандил Сурманиӡе акыраамҭа абри ижәбо апроект дахәаԥшуан, имӡакәа иҳаиҳәеит зегь раасҭа игәы ишақәшәаз. Абра зегьы даара ибзианы срыхәаԥшит апроектқәа, ицәгьаӡам, аха зегь раҳа абри апроект сгәаԥхеит, зегь иақәшәоит уахьахәаԥшуа иԥшӡаӡа, афонтангьы ыҟоуп, уи ҳақалақь аҿгьы зегьы иргәаԥхоит, нас уи са сгәаанагароуп исҳәо, сара исгәаԥхаз абри ауп иахьа сахьахәаԥшыз. Нас иҵегь уа аԥсахрақәак ҟалозар акәхап, аха абри даараӡа сгәы иақәшәеит. Ишәгәалаҳаршәоит, жәабран 28 инаркны хәажәкыра 3-нӡа Аԥсны акультура аминистрра аофициалтә саит аҟны ишымҩаԥысуа онлайн абжьыҭара иреиӷьу апроект алхразы. Анаҩс аҳәынҭқарратә монументалтә ҟазаразы акомиссиа иалнахуеит иаҳа ԥыжәара згаз апроект. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгареи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа рҟны агәаҭарақәа ирыцырҵоит. Уажәазы амаҭахысратә баталион иаҭааит. Атәылахьчара аминистр араҟа иҭиҵаауан абаталион аматериал-техникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Атәылахьчара аминистрра анапхгара архәҭақәа рҿы имҩаԥырго агәаҭарақәа хықәкы хадас ирымоуп урҭ рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аҭҵаареи уи аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдкылареи. Аҩбатәи амаҭахысратә баталион аҟны агәаҭарақәа хацыркын аруаа арра амаҵзура ишахысуа шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа рыҭҵаарала. Анаҩс аминистр Владимир Ануа игәеиҭеит архәҭа иаҵанакуа атехника ҷыда. Араҟа иара изеиҭарҳәеит дара арратә дҵақәа рынагӡара ишырзыхиоу. На все учения выезжаем и так далее. Так, следующее. У нас АТ-служба тоже в исправном состоянии. Анаҩс атәылахьчара аминистрра анапхгара иҩналаны ирбеит асолдаҭцәеи афицарцәеи зыҩну ахыбра. Амедицинатә еиҳәшьа луадаҟны агәаҭарақәа рымҩаԥгараан Владимир Ануа иҳәеит архәҭақәа зегьы атәыла анапхгара рганахьала иахәҭоу ахәшәқәа рыла ишеиқәыршәоу. Ари аҵыхәтәантәи аамҭазы актуалра зҵоу зҵаароуп. Агәаҭарақәа мҩаԥган иара убас абџьари аџьаԥҳани зыҩну ауадақәа рҿгьы. Атәылахьчара аминистр ҷыдала дазҿлымҳан арра акрыфарҭа иагу иабзоу. Аминистр ахәы ҟазҵо ақәиргәыӷит ирыгу ирыбзоу зегь рыла аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишеиқәыршәахо ала. Агәаҭарақәа ирыцҵан иара убас атанк баталион аҿгьы. Араҟа аминистр дазҵаауан акәылӡтәы техника аҭагылазаашьа. Очамчыра ақалақь аҟны агәаҭарақәа хыркәшан адҵа ҷыдақәа назыгӡо аҟәшаҟны. Араҟа иҟоу атехника ҷыдагьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан Владимир Ануа. Адҵа риҭеит ирыгу ирыбзоу шәҟәыла ишьҭыхны атәылахьчара аминистррахь инарышьҭырц азы. Иҟаҳҵоит ахҳәаа, иҟаҳҵоит иҳалшо еиӷьу аганахьала азныҟәара, абри зегьы, нас, азгәаҭара еиӷьу аганахьала ацара ҳаҿуп, ҳхгьы убрахь нарханы, нас ари рыфатәоума, рыжәтәоума, ртәарҭоума, ргыларҭоума, рышәҵатәоума, рџьаԥҳаноума, ирку абџьароума, нас рыԥхагақәа рҿоума иахьышьҭало, ахьакәзаалакгьы абри зегьы иара иақәнаго, иҳамоу ахәыҷала аус ауроуп. Ацхыраарақәа ахьаҭаху ҳамч зқәымхо ҳәа егьыҟаӡам, уахьтәи аганахьала ҳамч ақәхартә иоуп, убри ҳара инаҳагӡоит. Уаҵәы еиҭа артгруппа ҳәа иахьоу ауааҵәҟьа ҳаҭаауеит. Ацхыраарақәа ахьаҳҭаху ҟалоит, уи хала иаҳзымӡбо иҟоуп, нас уи атехника аганахьала, нас ари ҳаҭзмыжьуоуп, иахьаҳзаамхәоуп. Аҳәынҭқарра ахада даҳҭаалоит, абра ҳахьгылоугьы дааиқәахьеит, адгылара ҳаиҭоит, реицәажәарақәа рҿы аҳәынҭқарра ахадақәа реицәажәарақәа рҿгьы азҵаарақәа ықәгылахьеит, убри алыҵшәа шалҵуа агәра ганы ҳауп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҿы агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцырҵоит. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҿы аҵаратә процесс амҩаԥысшьа ҭылҵаауан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган. Агәаҭарақәа ирылахәын араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа, араион аҵара аҟәша аусбарҭа аиҳабы Светлана Аиба, иара убас араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанба. Кристина Озган рҭагылазаашьа гәалҭеит Лыхнытәи, иара убас Аџьамҽыхратәи абжьаратә школқәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы игәаҭан актәи, аҩбатәи абжьаратә школқәа. Аҵараиурҭақәа зегьы рҿы Кристина Озган аҵара ус знапы алаку дрыҿцәажәеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу азы, насгьы еилылкаауан иҟоу ауадаҩрақәа аҵаратә процесс аҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики хазы агәаҭарақәа ирыцырҵеит ашколқәа рҿы асанитартә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Агәаҭарақәа ирыҵаркит Аҟәа ақалақь 11-тәи абжьаратә школ, Ацытәи Ҟәланырхәатәи ашколқәа, иара убас Гәдоуҭа ақалақь ахԥатәи аԥшьбатәи абжьаратә школқәа. Агәаҭарақәа рылҵшәа еихшьаало Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит арҭ аҵараиурҭақәа рҿы излауала аусқәа шеиҿкаау аҵаҩцәеи рҵаҩцәеи акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы. Иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥснынтә аҳәаанырцәҟа аԥара еиҭарсратә системақәа «Контакт», «Золотая корона», «Юнистрим» рыла иааган 5 миллиардки 442 миллион мааҭ. Ари еиҳа еиҵоуп 2019 шықәсазы ииагаз аасҭа ҳәа адырра ҟанаҵоит Аԥсны Амилаҭ Банк асаит. Абри арыцхә аҟынтә аԥарақәа реиҳарак Урыстәылаҟа ииагоуп. Процентла 80 рҿынӡа артәоит. 2020 шықәсазы абжьаратәи Азиахь ииагоуп 597 миллион мааҭ рҿынӡа. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсныҟа иаашьҭын еиуеиԥшым аԥара еиҭасратә системақәа рыла хазы игоу ахаҿқәа рҿынтә 132 миллион мааҭ. Ари арыцхә 2019-тәи ашықәс иаҽҳарԥшуазар, процентк инацны еиҳауп. Асасааирҭа «Атриум Викториа» аилатәарҭатә зал аҟны Аԥсны атуризм азы аминистрра имҩаԥнагеит иааиуа акурорт аамҭа аҽазыҟаҵара иазкны инарҭбаау аилатәара. Уи ашҟа ааԥхьара рыман ақалақьқәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа, Аԥсны аус зуа, аҳәынҭқарратәи акоммерциатәи атуристтә фирмақәа рнапхгаҩцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аиԥылара аартуа Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иазгәеиҭеит, атуристтә хырхарҭала аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа роуп аԥсшьаҩы ҳтәыла даҽазнык даҭаартә еиԥш агәаҳәара изҭо ҳәа. Убри аҟнытә инаҵшьны иҳәеит, акырӡа шаҵанакуа аекскурсиақәа раан ҳтәыла асасцәа ҳҭоурых ишыҟаҵәҟьоу рызнагара, аԥсшьаҩцәа зҭаауа акультуратә ҭынхақәа рҵакы аицамкра. Аминистр ицәажәараҿы иара убас иазгәеиҭеит, лассы-лассы аекскурсиақәа раан аԥсшьаҩцәа ирызнарго аинформациа аҭоурых ишацәыхароу. Ҩаԥхьа абас еиԥш иҟамларц азы ари азҵаара зегь раԥхьаӡа иргыланы иӡбатәу акы ауп, иҳәеит иара. Ари азҵаара инаҷыдангьы иҟоуп имаҷымкәа азҵаатәқәа аминистрра иаӡбаша. Ари аус аҿы атуристтә фирмақәа русура хымԥадатәиуп ҳәа азгәалҭеит атуризм аминистрра информациала аиқәыршәареи аӡыргаратә политикеи рыҟәша аспециалист хада Оксана Ҭаԥаӷәуаԥҳа. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу 2011-тәи ашықәс азы иҟоу атуристтә сезон зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Убри иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы-зегьы абри аиԥылараҿы ирылацәажәан. Аԥсны иҟоу амчрақәеи Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрреи аимадара рыбжьоуп, аус еицыруеит, ҳаԥхьаҟа алҵшәақәа иҵегь еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аԥсныҟа иаауа аԥсшьацәа рыҩныҟақәа рахь ианыгьежьлак, иаҳагьы ҳахьӡ хара ицоит, Аԥсны иҟоу аусура, насгьы ишеиҿкаау атәы рҳәоит. Убри азын убра адгылара арҭап ҳәа сгәыӷуеит уи знапы алаку ауаа зегьы. Аилацәажәара мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан, атуризм ахырхарҭала аус зуа зегьы ргәы иҵхоз, иахьатәи аамҭазы актуалра злоу азҵаарақәа ирылацәажәон. Иара убас асасцәа зҭаау аҭыԥ ԥшӡарҭақәа рҿы аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи ирыдгаланы аҽҭыхреи, мамзаргьы амилаҭтә маҭәақәа рышәҵаны афотосахьа аҟаҵареи раан уи аԥшьызго аԥара арҳара заҵәык ианазхәыцуа ҟалалоит. Ари аилибамкаара ахылҿиаауеит ҳәа азгәалҭеит ҳтәылаҿы 15 шықәса инарзынаԥшуа аус зуа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны еицырдыруа Аԥсны атуристтә хеидкыла адиректор Самилиа Квираиаԥҳа. Зегьы, нас, хәыҷык ҳаилкаара иазеиԥшымзар ҟалап, убри азы сара, нас, иналакаалан, абас ишырҳәо, зегьы нықәганыҵәҟьа, ҳаргьы џьара ҳцахьеит, ҳаахьеит, иаҳбахьеит, нас, саргьы Ҭырқәтәылагьы сыҟан, акгьы сахьныҟәахьоу рацәахьоуп, уагьы ус еиԥш иахьудыргало даара ирацәоуп. Уахьнадгыло апатреҭ ҭыхроума. Хәыҷӡак, нас, абри, ишԥарҳәари, ишықәнаго ҳәа, мчла акәымкәан, инадгыло зхала изҭаху роума, нас, зегьы аԥсҭазаараҿы, нас, анхара рҭахуп, аҭаацәара рымоуп, аԥара адмырҳар ауӡом. Убри азыҳәан иналкаалкааны аӡәгьы усура имҭо ҳәа акәым, ишықәнаго, пату ақәҵашьа здыруа, ишықәнаго, нас, мчыла ирышәҵаны иршәыхәо акәымкәан, изҭахыз надгылар, патреҭ ырхы ирықәнаго, нас, убригьы лафахәы, сара исҭаххан, 100 000 аԥара хҭнысҵар, мамзар 1000 мааҭ аԥара хҭнуп ҳәа акәымкәан, убригьы, нас, арегламент аҭаны, иаҳҳәап, аиҳабыра ишьақәдыргыланы, уара иуқәнагоуп, ухымҩаԥгашьа иқәнагоуп, нас, иудыруеит, ну, иҟами убыс, нас, атрадициа ишақәнаго ҳәа, нас, ишақәнаго, ахәԥсагьы дара инықәырҵаны, инарҭар ишақәнаго иҟалоит ҳәа сыԥхьаӡоит. Аилатәараҿы ишьҭыхыз атемақәа ируакуп азеиԥш крыфарҭақәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭара, иара убас аԥхынра аамҭазы акурорттә ҭыԥқәа рҿы ацқьара ацклаԥшра. Иахьа ҳаззааҭгылаз азҵаарақәа зегьы анаҩс иӡбахоит, уи адагьы ииашамкәа зхы мҩаԥызго, зусура ҭакԥхықәрала иазымнеиуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа алицензиа рымаҳхуеит ҳәа азгәеиҭеит атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Абраҟа иҳәатәуп, аԥсшьаҩцәа рымаҵ аура аганахьала ирҽеитәу шырацәоугьы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишацло. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ихацнаркит аетнографиа иазку алекциақәа рымҩаԥгара. Актәи алекциа темас иаман «Аԥсуа ԥҳәыс аԥсуаа итрадициатәу ркультураҿы». Уи даԥхьон аетнолог, аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Марина Барцыцԥҳа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. «Аԥсуа ԥҳәыс аԥсуаа итрадициатәу ркультураҿы» ҳәа темас измоу алекциаҿы аетнолог Марина Барцыцԥҳа дырзааҭгылеит ҳмилаҭ рҿы аԥҳәыс лзинқәа, лхымҩаԥгашьеи иныҟәылго аҵасқәеи ахьынтәаауа уҳәа азҵаарақәа. Алекциахь иааиз иҳарҳәеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа дара рзы акыр аинтерес шрыҵоу, аҿар азхьарԥшлатәуп ҳәа шырыԥхьаӡо. Иахьа дызлацәажәо Марина Барцыц аԥсуа етикет, акультура, аетнографиа, ҳара иаҳдыруа џьаҳшьоит, аха иаҳзымдыруа рацәоуп. Уаҩы ҳмилаҭ злыҵыз ҳашьҭра бзианы ианаҳдыруа ауп ҳахгьы пату анақәаҳҵо, ԥхьаҟагьы ииашаны амҩа ҳанықәло. Иара ажәытә иныҟәыргоз иаҳцәыӡхьоу, убри ажәытәра иагеит ҳәа иаҳаԥхьаӡоз ауп иахьа ҳара ҳаиқәзырхо. Убри иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иазхьаԥштәуп. Абарҭ алекциақәа ирацәахароуп. Аҿар рҿы, аҿар рҟынӡа инагатәуп ирацәаны, абри излыҵыз амилаҭ изакәу рдырра азыҳәан. Ҳмилаҭ, ҳкультура даара иҳаракуп, даара иӷәӷәоуп, иҵаулоуп, убри амдырроуп еиҳараӡак изыхҟьо ҳара иҟаҳҵо агхақәа ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ажәытәан аԥсуаа иныҟәыргоз, зықәныҟәара хымԥадатәины ирыԥхьаӡоз, аха иахьа иӡхьоу аҵасқәа, ҳаамҭа зеиқәханы иҟоу, аха зформа аҽаԥсахыз уҳәа, ҳмилаҭ рҭоурых еиуеиԥшым ахырхарҭақәа дрылацәажәон аетнолог Марина Барцыцԥҳа. Аԥҳәыс аиҳабы статус, институт старшей женщины ҳәа иҟаз лыстатус, насгьы абри аҭаца рамаҳә раураҿы институт избегания ҳәа изышьҭоу иахьа иаҳцәыӡуа, иаҳцәыӡыз рацәоуп, аха иҳамоугьы рацәоуп. Насгьы ааӡашьа, иаҳҳәап, уажәы аҳәара ҟарҵеит салацәажәарц аԥсуа культураҿы иџьбараны ииашамкәа аԥҳәыс лызныҟәара, иаҳҳәап, аконфликтқәагьы, атрадициатә культураҿы абри азҵаара шԥаӡбахоз? Ишԥаҟалоз? Уи ааӡара аҟынтә иаауан, аҩны ирбоз аҟынтә иаауан, изхысҳәаауа. Ҳара иаҳтәым, иаҳтәу, уи хымԥада анырра есымшагьы ыҟан, анырра ҟалоит, аха ҳара ҳхаҿра шзлеиқәҳархозеи? Аԥсуа культураҿы аиҳабы иҳаҭыр абара, аԥҳәыс лаҳаҭыр абара, аихаҵгылара, ахымҩаԥгашьа аԥсуара аҟны ишьагәыҭны иаман ианакәызаалак. Ари раԥхьатәи лекциоуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аетнографиа иазкны имҩаԥнаго. Иара хықәкыс иамоуп иҵаулоу ҳмилаҭ рқьабзқәеи рҵасқәеи рызхьаԥшра ҳәа азгәарҭоит аконгресс ахаҭарнакцәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ианакәзаалакгьы аҽлымҳара анаҭоит аетнографиа иадҳәалоу азҵаарақәа, насгьы аԥсуа қьабзқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Убас иҳаӡбеит аетнографиа иазку алекциақәа рцикл аԥаҳҵарц. Избанзар, ҳара ҳгәаанагара ала ари даара ихшыҩрҵагоу, даара аинтерес зҵоу темоуп. Абри ахықәкы анагӡара азыҳәаны дааҳаԥхьеит аконгресс ахеилак алахәыла Марина Мкан-иԥҳа Барцыц. Даарагьы иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит адгылара ахьҳалҭаз азыҳәаны, иахьа даара аинтерес зҵоу алекциа даҳзааԥхьеит еизаз зегьы. Ас еиԥш иҟоу алекциақәа рымҩаԥгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәахьа инаркны Аҟәа ақалақь Курченко лыхьӡ зху апарк арыцқьаразы аусмҩаԥгатәқәа напдыркхоит. Урҭ зегьы напыла имҩаԥгахоит. Аҭыԥ аҿы аус рулоит 10-ҩык рҿынӡа анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа. Аус рыдулахоит еиуеиԥшым ашәаԥыџьаԥхкқәа, аекологцәа иҟарҵаз абжьгарақәа инарықәыршәаны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла ақәа леира алшоит, анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп. Аҳаракыра аҭыԥқәеи ашьхарахьи асы леиуеит, уахынла 0,5, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.